bw'omugusi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Wakire bya omwanchi omurigereria bwegetaseni kya Ndizi TV ne mambingi yanaende tukumerana asomorobirio wensakia elinde tobeto gokorosera ali abereka gokorekana korali tukoire igoro asitobeto togotigana oikera emambia ya bono no basemelye kwa no mwanchi omurigereria ngakwabere gokuboka bya ngo no gendeta kwerobiria kerali tukeriga lya JUMANNE kitariki 2 cy'umutenyo kane omwaka w'ekiri bubere 2024 asibali babwate eruse ntambe bono boka ira nemirimo bwateke bago ase kiskuru kitarabungwa borkiwe nimetinga babere bagokira nasi skuru nda borki na embara bwasensema yabo mbagendete kwerobire go ne mambingi omwanchi muriyeria togokwariga ni bene ase omorobere wensakia bono mambia elinde tobeto gosanga naye asogwamo okunyelanga nabo kugenda gutura babiri batatu obaganiriri tukoligia obaganirie eruserengia asibali babo chikubunga chiskuru litukolia lero obaganiriri tukolire ligia emambingia bago chake emirimo yabo no mukeigo mwanchi murigereria soabe na somoroberiga elinde tobeto gusanga asobwa muri okaneke chibicha neliogi lebere likogokera sole asenjira ya bene nere Abigael Nyanchama bakobwaterana nere Kevin Mugambe. Wakire bya omwanchi omurigereria Ndizi TV boka bono nigo emambi yaberio chaka bene buna botambe buna nigo togotebinga ekero koiguringa twabere togosoa asembeo ime yomoroberio wensakia manyanga lituko lyachakire bene lichitariki cyakabere amotyenyi okano mwaka w'ekirubire nemerongo ebere nainye amatuko nigandate kogosuka kegima korende ntu buna Ndizi TV nitogenda tokumanyia abuna mangana agendera togwateka kurwa ase chingongo chonsi chorogongo ruwa gusina boigo ense ya Kenya amashabiki chokorwa ase county ya Kisii kitutu chache south kitutu chache north nyalibali masaba nyalibali chache machoge borabu machoge chache south mogirango abonsi sosoa ime yomoroberio bwensa kitasoa ime ye county ya Nyamira ensemo ya kitutu masaba toende ase ebunge ya borabu noti mogirango west mogirango amashabiki ito onsi soa ime yomoroberio bwensa kikajiado Nakuru Nairobi na boigo balibare ase chinse chia maikobose machengumbu asoa ime yomoroberio bwensa kini maitenga ase chinse chiri chia ngumbu nigo bono iga ababoire bakobwatoka ekebago ase ngencho chinsa nebiro mbibwe kaini korende soa ime yomoroberio bwensakia tobe tokoba ribwa elimo inyoranga buna botambe litukolie tichikabere litukolie JUMANNE buna botambe nigo tokomulekera amangana arengete bochenu korende kirachi kachinga kintu sikubate imbaga nikitorachi gutwara litukolia lero na nitobe tokobate binga ekerenga kiri tukolia lero nkere keke entunde ntanga ni buna botambe nigo tokomulekera aya berga koreka korwa seri tukoligoro na boigo entunda akaberto aswa ensemo ya magazeti arafu entunda ya gatatu buna botambe toba togosanga nomogene icho bwakire buya FRIDAH wakire bya job na kyobogete mambia bono mbogete bya kegima na kiroche embere isikaiga mbeo nyako musere akolinde akabukendo ngarororo ensine tegarere taron turarorande yes buna botambe toracha kandonsi korato ango ogosemeria kweli tuko yes ikibungo kyalero tochosoma korwa ase ogokora kwa batomwa ase omorango ye okabere rocherere rwaye 35 nemo
ekero tokonyora gosemere kurase ekebunge ikigoteba ng'a nabo igo tiga enyomba yonsi ya Israel emanyekene ng'a Nyasaye obekire Yesu oimu abambete obeire omonene naende Kristo okuno gosemere atogendete konyora kurwa ase ebukwenchenu gose gitabu egechenu ekero ng'a Yesu obeire egakubuka chingakia abaigenwa ababere bakoenekerigwa ng'a Nyasaye oria betega kubeka Yesu Kristo obere gakubuka olimu abete mukubamba bono obeire omonene ng'akero morabe mokugendera komosemeria bono obeire omonene oyu orabe kakubakorera amanene. Wow, mbia mono senge nchijogo semeri kukweli chuko FRIDAH bono sokurigeria chinga kiechi chie Pasaka chiabere omutimoko omutambe mutimoko chakali tukore Ijumaa Jumamosi waso weekend Jumapili ni Jumatatu none chibengi chinyinge chiabere chigosie kwa ase amatuko ane amagima ni mateje kampuni chinyinge chiabere chigosie kwa ase amatuko ane amagima boigo bono ase bono rero abantu tegabirane ekebago FRIDAH ekibago kigima ni matenga mbale bachiete lisabu bairani demere mubori ose mbono bakarego actually igoro bachagete koirana isa korigereri kwari goikase bitasendi bechigali itkole igoro nali bali koirana ekegera nga rero oikaba report imirimo naende gokoirana korwa bali bachiete chinka chiabo nebwenderete koimuki kende FRIDAH onye gwachete Gusii ata ingango si gwachete okoirane gase tabwate amatoke ose no maitutu anyaranga abantu bagochagisabo ebagotoira asara ansare nene kigima okonyaranga kero bagocha kubugori baraga sukali bagore akamogati naga juice bakorire budget iyo lakini bakogenda ebituma enusu eguni obori enusu eguni amatoke emesi chiabukato bahamanya go ebuti isako igora okonyare ichire bakengoko babugori baira agini mbari koinyoranga abantu ababare gosimeka mbago litugerio bakire siminga ntomere na nebe sanchi ko burugera ebitume hata anga besante yo Nairobi no go asoltore agini kagochariria ko bibugori tari koinyoraro gosina ni ntuntu hasel iga abantu bari banyoro fi mono matego toira asara FRIDAH tari asara asengencho asebagocha ninka naende obugima bwe town no bako FRIDAH kwani kwabo sinto kabeza because isa korigerere ebitume ebi ne chibesa togorete mbego oboyo ne chibesa liburuganye tokuburugaye buyeka ngoriyora abantu bakobwatese nani into ebintu mbire togotumeka tingo enda mugondo kinde njara goikanywe chae goikarina nene ara kitabukirite ngona nene ara karansa nene na maintenance ngo inoka goikandagere igo ngatari bantu banyoro biboka babaite koragera no agusi kwanza gusini ntutokoragera baide kubabu FRIDAH ngotabi ase ekero kwa nyogwa chi Nairobi obe ogenda so moibori yani tari omoibori ande aso omoiri okonyoranga nigo ekero so ase nyomberi yaye matentu igaiga gusie tunarete kuria obukima buria bweduka naende etugucha twaragira mbako bukima bwatigara ase ngencho nigo endagera eichire Gusii otenga moigoto ninki moigoto mutindo kuri ndekero kwa na Nairobi yaria obosibo gotumeka mbori bweduka naende bugupimu ekerengo gete naende okonyoranga nigo boko nacho FRIDAH chinsemo askero monta konyore ensemo yae unokore yao tane tukunye kurigererie mesa usonye kurigererie sahani usembutika yaya ikegekero monta kobegeru etoko eragira ni budget igoro rigererie bugima borie boro bako FRIDAH tenote kegento ni gokugora litoke lire igoro matene bangambu ata chibesa egari gaki ali obugima bakongete FRIDAH tango tebigacho oge master yobota kongete gusiga iga umwana okagende sukuru ereke mambi akonywe chae no boro omanya kogende sukuru lakini genda nyorofi no umwana chae no boro ali takoli umwana uri konyora either abwata mandasi abwata umugati kwaso akire blue band gose siagi gose jam gose wekiro oboke gose nabwate chabati anya tabwati ebyo smoke ne rororo ndombire bikoro smoke abasanye bimbiyo amagena naroro konyaranga abereiria amagena akori ejumburi
breakfast umwana ori kagoika sane na pakeire juice na pakeire no muga either mugati ose snacks chinde eyunsane kegoika saa 7 ngoragerare either ari omochere ne chingende osari omochere ne chidengu osaimu kichabati ne chidengu kegoika saa 10 umwana ori bunaro esukuru nyombe chaeri yatigarite nera go chigochakira kego ikamarogoba umwana igakikuru mitali tindagire nyingi oroche nabo atapeti obukuma abukunaiga amanya ko yunga bana ba town mbalikora obokora abana be town kwanse sakoba na bakulindagire nyingi na baletire kwanse street onyorenga na nywa ka yogurt Gusii umwana na mete yogurt ningi na machi yo konyumba ite we yamaite era nyora machi gusibira ngwatiali osama perati lakini umwana we town na itero nyara ka yogurt na pakiriti kupaka fruits balance diet yonse ana gago chigo ikamaroba hago kunaga kumaiga oigotire because ibintakarire korumambi ebichire ndayaye ngomenya batanga abantu towning bari kongesa bare ndagera tata itiga kwengaina FRIDAH rende okonyoranga nigo turatebenga nigo bakuragera nchinga kichi nyinge bakoragira kandi mbali kuganya eike busensa saba bamanya kwaleka barabungunya koragera bale ngora fridge nero bana inchugusi ko musaka ngoko ensunero FRIDAH umuntu yete erungori riko yo mambi oganya bakasasa sasa barabara chanyore muiburi kwanza mugonda kare tararengereri otabara maybe ritoke oso sambe gituma obongororo ri cheskuru marwa baba nacha ko ganyo ngaki atatitoro buko abuaroika arase obokimo bu FRIDAH obokimo buika bu mateke gima FRIDAH abonchokana ni buja FRIDAH ndege ngana neri akabira matuka kare nigo kwa kanyorire nga ekero abantu bakuragira mangana yokuna kuna chani negechiko no meju nchenkora no bongiti FRIDAH abantu bari kuragira so bomo bari kuragira so bomo nalitokoro kinga no bomo tobugate koro muntu agosu no bwaye boke lakini ekerero kialero FRIDAH ndo chinga tokali kuna chaiga nchama ngana tari konjera buya ngoko na cherua kawo buno bongiti FRIDAH ndoko kwenye komenta wanya kokomogorera ngendagero koli nenginge rilio meto ukumo bware ko bombwenye ne bakuriga bwatere kwawo onye kinyikara stanje tindo chichobo goji bwinogari ikobona yankonya kobega tumera nebya ebyara toje lakini amagana ino ani chitari konjera buya ekiagera ngando chinga mukonya komogorera liringo na chiriri tangani na inde bwera na inde nanacha munya kondire nganga FRIDAH kuli ndagire nyi ngachinga kichane nyemboro bukuma boli na chinsa chiro kwani iko nini FRIDAH na ndo maete kito ende to kwani ngane yokuragera ase obomo nigo nkoinyori gunga ni gaba Islam bagendete no msimu oli Ramadan Karim engakienero baendrete kuingata kegima no tiango tebiango ase ensemeyemo imensi ityo Kenya nigo okonyoranga ekerba bire bakuragira ekerba bire bakuingata lituligima nkwanda bale bakura koraki kuinga gukuru kuingata kuli kwabo asobomo barageramo onye nenka bose amate amo bono umukristo naroyomo olenge njara akatebanga ndochinga ndero bakali kuingata ando mate karo ndero bakuingata na ndeba chikuigora rero banakoba kufungua bakweruka somo weke Swahili kufungua bono mu Kristo yo akaenda akayeboichi anga chiri cyaba Islam akaenda akaikaransa asibali bona akabanga Muhammad bose Sheikh Abdul yo Kevin barongo lakini ono bere Sheikh Abdul bona Sheikh Abdul yo otali mu Islam lakini no mu Kristo akaenda akaikaransa agali mate ko gukora kuingata FRIDAH ikuragira ndagera nyingi Sheikh Abdul yo otali mu Islam akaenda akabeke ndagere nyingi bakumi ke oyo ne noyo itobo kerabeka endagere nyingi FRIDAH nkaranga tsema shetani ni mwonga ke omo ena esimegaka eringitoni abegete ne gospel FRIDAH ena ambegocha erigerenga pastor Abed
Hono. Likali mate ba expect ba go terbo se. Hewa magadang. Kurende? Akakajara ngantinya marigata. Mungwano akasoka nesi mia ngoraiga ena lili omweli Frida beta korokana no nendagire tachitiko yokora sikotika bantu botu arekene onyeko loro chako takie weekend amalie tango change yale ocho kuno mabako ngete igomete bamaite lili abaislam bakolje kwingata ngoenda bali barosie endagire nyinge boli basanga bane endagire likonya batari koli litukolina libakoyiri bona amalie tango chakale go change si maajabu next week yonyore ngoeruka Halima mwana Hadija Frida Halima Frida Fadili Korende toko umera na agari toko sako ndangeri Frida itukeri nchengoroku Halima mwana Hadija naende inkokora koragera ndusie buibueto sachikonsekera igo eshima itembe next week ngetera libagokora bagutwara umuyiga eshima itembe yo wakati mwe mwanchu muri Ndizi TV nabo kumenya kwenda kusangana intwe so enda totobwati akorwa omoroberio NENSAKIA ochakire ase chinguru emambi yabono ase bunabotambe tokoba tokorosa ali tukolia tomanyango ngajo enda totobwati koruna bwo karwa ekerengera likiao igoro ya mange to enda tegosanga ase mambi yabono ase ora enda totobwati tera somtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News na boigo ensemo ye website gwetera www.ndizitv.net wayo nabokulika ujumbe ya genke gwetera ase namba yesimi ya 0792192834 elindo tumanyinga yoko bwatia umorobeli korutomanyinga abana bagorero babungire skuru no barika tomanyinga kwairanire kebago kyawo aina rutokanite koigwa ase mambia yabonoiga. Yes, Frida na mange agendrete imeyense ichwa Kenya anemono asorogongo ruagusi mambia bone nyo tuko chaka kumulekera oroboti rogo ichania mate mukuru wa ase ense mwanya byoto egotoka award ya manga ebunga tutumasaba nigo bale nogo ichana konene maiga yomunyaroka obo olini miaka 13 kwegwa obolito numusacha obwate emyaka emerongo 35 asi omusacho yo abeire gagwaka embuna nabo igokubura asi amatuko awangoiga magayege korekyo asi kolende omunyaroko yo osomera eskuru ya Murumba abete gakuibura omwana asi nyagitari ya Nyamira Referral Hospital askolengana ngina Alice Kemuntu mumanyi yo ole okurwa asi enka etali kwenyara ono aberega kugania obokonye matengina nigabete kotebana no nyansi mitabu ati Frida ekene korokyo kuichane kunite yangu rango na raliaya abete kurwa ase county ya Nyamira sorobocho ruo rogo ichane igonde no mwana ono Nyamira agitari ochete kojoa omwana amasoma yale kusoma kirasi akarwa robono na bya nyonde to buri torinde ono mwana oyo igaro umuntu korona akitaka musa kero mukaya akite kogo Nyamira ukayo yakanyora abana kisara agante bibo mwana oyo antenenere gake abana banya kwenda na abana bandi school unya kwanda waserie ndage oyo no mwana nebo nkamu mwana obere irororo paka mukayo ururi gitari bara amenyere na mukayo no mwana bona yakite koika nkanyora umwana oyo chimbere chance kwa chile ngasinywa nabantu bakunye kukwana ngomwana oyu nakibona umwana oyu yabwaga kuno umwana okinywera ngasi alingo chikoboli umwana nadirenda kongo mugano ngaibuye alingo chikoboli umumuroyu okwenye kogotamayire urwiri bano ngonya kumuri gitore tokaibu Nairobi yitwa chire koboli roro lakini nagenderete kujurusu kumanyime sana abwate myaka 35 mumuroyu Igo kwande teno muganda agateba tigateme kumurigi arore gusenko manyorali na teme tene ngonya kumurigi lakini taramanya ugo saba kwane gake timbu atinjirende yose ndajale ko konyo mwana igo ko gende ko na akora tanyore ndagira kurura na tiko barazi
ntasogeti mbakonyora ndagira bari ikibono ni gisibe kenene yatairi njikobera siko ndende umwana oyo kaakine tindo chinchirende nandi bono ndachikonyora ndagira nkwanonye n'umwana oyo musasi abantu bakorera abana bune bitendebe tiga basibumba maisha mbanyara gosibora ekenege tendo kyobosoku mono gukora umwana omuke guklasi nye mangana bunayo umwana oyo igakorwa enfamily erense sana gosaba abantu bali bonde bonse baranyare komukonya nabo bakwendera komukonya umwana oyo anyare koira ni skuru anyare konya n'abayiboli baye sengencho bonse batote n'ekikonda bagokora ngosaba chiskuru chinde asaba nabuna bagosoma tigakere banyorera abana bakinirake bayeguribaga banyara kogenderera kokorera abana neba noko gonki umwana tigabaye guchinsa kiri bakwenda bagonki umwana ali umwana uinera aranyare gukina na afya ingie na roboti ruwichania kigi majoba ekerokonyoranga umwana akurukurwa asenka etali kwenyara obotaka no bobejoba ekegeranga onyendiri umwana oyo iga enka yabo ebwate nibo tali koirwa aende guchia asomusachulia chikubakonye gasi igo obotaka na borobo ngochangia bole sana asokonyora amalito agenkyo kurinde no gwichania sana umugako oyo iga we myake 35 ekera kuimukie gitambukiro ibuna keria naende kabwato umurugi ochiro umurugi oyo chire koibora requestiringa yaya kuranga umwana oyo iga arabaga gonkonye emirimo korende ngani emirimo mingabwa tasale bono iga oberika gwake mbuna korende tarige korakia buna incho musubate tingo kiri by the way FRIDAH nege koro kyogo ichane nabo igo nege koro kebwendete kugikirigwa ase chinguru chionsi ase ngencho omwana ole ne myaka 13 uchakiri koro kumama FRIDAH maete onye abasubati babere bagoike myaka emenge no boibuli bakoba abokongo kolende bono omwana oyo musini ni bono oyo no musigo monene gochia ase enkeye nabo igo no ene chinga kechi chiskuru chirige tego siekwa ostia chakirego siekwa niko bono togosaba abayibuli bane kinga abana babo nko barenda bale na abana babo amwana ogo munyaruka takonya kumu ira azi aramubeke akongu bono amatuka rero musacha tayo tokwegena tali barandia tali balimu omwana omunyaruka asokumuira ene kinga ekiagera nginoyo ni kare aigene to musacho oyo akoranga bose no muhiri orenge akamwegena arendo omwana oye akonye omusacho yokulenda abana abasengenjo ngina nigabe arengeki konyoruchi ngina yani omurubyo musacho yo niga arenge kokonki abana bono igone bwendrete goikira bono iga nebanga ne anko bose ningo otaito bokonyi takoira so musacha arere bieka etiga abana babakoneki wankurendu bare nemba kuiruchinse mu kirabe kikubeka magomabo asa ku FRIDAH igo mwanchu muri ele toko gosemya ngachinga kichige rusa anena abana abanyaruka tiana ende kunya kora atoma abana mairi naye kora ikaransa no mwana ogo ora amanya kitabi cyaye ora amanya chimbwa cyaye abasacha babiri bo besiko gaiga akero konyaranga umwana umusindi ni buno yoko yego muzigo umete nanyaga nachwo siro ira ne skoro ngo awasekera rukori ngororo tali gwanja kwaye nana aseke nyoro mbabe bako mochecheri igoko nyaranga self esteem yaye yaberege kwira nanse igo gake bikoro bunebiga birabe bigotangika kindly tigato imukige tamke nabali bunabona abagambe kero mwabere mu gwaye robot buno rumwa robot kigwango buno mugako ina bali gocha kubeko byara tali gocha goika gotama igo ngatiga abasacha na inu molende isiko gali abasubati mbaraba ya isiko gali tikonya kubwate bimwane bike bitabwenereti ubuno bosoko sana umusacho monene kera kubwata umwana omuke na endo mubolito no bosoko sana yes FRIDAH naende engana toko sabani linga amangana ya yoko gambege nka ekiagera no ninche ase nse munkuru na biri nkora bikoro bune bigokoreka kolende to batokonyoranga asengencho aro muiri tebaka ki FRIDAH aenda abasubati nende mwacha kanga moto riyanda gaki nganche mu murumi ntasibu ekase ni anesibu ya gaki kinanchi kugambiku usembalirwa manyinga
binga FRIDAH yaya onyo muntu okorire bikoro bniebi tigairwe getambukire getindikeri chiko nebanga abasubati mbayibole mbabwata amabera beka mabera ensem asengenjo mayo okorege koro bnieke mate FRIDAH ndi binga yani nebirecha gete okonyora nga onye bindi mbira irerwe getambukero na barache goncho kiro muntu ndi busumunyarukunda umwana onde amwire egento kinga bnieke naberego tieto nda sensemende torolenga nare yawe teka okolekana kurwa sensemeri ya bonchali nigo ensemo yabamenye kurwa asensemeri ya Riana egotoka woda ya ensemo ya Kerina egotoka ensemeri ya Riana babete bagwesokia na korobekana asekili bakwimurunganiria no kuburwa westima kurwa ase chinsemo ekyo ase egeka kengere gwetania omutinyi oyomo ye maega yabo maega yense memuliro ko bagego saleka naboigo nigo bono bamuboliri omujumbe bwenseme yo Dr. Charles Onchoki kuirege tambokero kyabwango elinde kumulekera engane eyo elinde babe bagokora omuchande gokoborwa komol tantora rango naralia abamenyi benseme babwate igoro yo kuborwa komolero ase kakere egetambe Njengo kwana ngoro ku Alice Waswal James korwekerano iga tobwate mechando yestima eibaga bichoire para iga bigo toita bo tukomuna togoso tokorwe chiro twanyorana etokominyokibu twaminyokiba kachinyomba twasinywe stokonda tobwate stima etokobakonya abarai ba minto motobwate system teyo ibaga bigo tominyoki na bana moisonde ntwaite tune ibago tokominyokibu botuko saina iga bachakiro goche para gotoita aba minto tokonya gakiesimore motokonya asamarieta ngoro kupita unyando chacha mukasi wekero napa ndongo saba omweshimiwa ito Nchoke eturasoma kuruto ya yete twabere gesunde mono na ege twabere gesunde mono oboibo ichoire maiga lero sikuisi okorusu bakanyomba gwaitwa gwa Kenya ni gwa bumwe iguna abandu ba Kenya ni gwakobe estimate eyo abamenyi bensema yekerano nigo bakwerera buna goikera bono nigo babire gwetanya omotienyi batabwati estima egento kera internet transformer yenseme yugosarika kobatiga asege sunte njengo kwana ngoro ku Alice Waswal James korwekerano iga tobwate mechando yestima eibaga bichoire para iga bigo toita bo tukomuna togoso tokorwe chiro twanyorana etokominyokibu twaminyokiba kachinyomba twasinywe stokonda tobwate stima etokobakonya abarai ba minto motobwate system teyo ibaga bigo tominyoki na bana moisonde ntwaite tune ibago tokominyokibu botuko saina iga bachakiro goche para gotoita aba minto tokonya gakiesimore motokonya okoborwa gwechinguru chio morori kwarentereira abamenyi aba hasara nemechande menge gati yabo ogokea kubolendi chinsemo chia Kerina samarieta ngoro kukonsilata Nyanchama mitongi bwana mbo morenda mapo suneka mamo mintaro mogotu toko morenda esitima yaborire tokororera togochiko monchora botiko twagumakara etoichire minta abaisekera lakini twasinyirwe gendo tokororera none chingoko togorete kyabeire gesunte chigenderete gokunto bwati none tochi tokororera ebintu ebyabe bikorerekana ase bonchari uchakere itibo ya itibo lya Nyabaro oche bakaliana bonchari okanone mechandere esima bwana Nchoke okoboria kwa babono na somo jumbo bonchari Dr. Charles Onchoke gwesorania gati kwene kyabuna kampani ya Kenya Power yerane iria bamenyo omorero samarieta ngoro kupita unyando chacha mukasi wekero napa ndongo saba omweshimiwa ito Nchoke eturasoma kuruto ya yete twabere gesunde mono na ege twabere gesunde mono oboibo ichoire maiga lero sikuisi okorusu bakanyomba gwaitwa gwa Kenya ni gwa bumwe iguna abandu ba Kenya ni gwakobe estimate eyo buna bonige sai oibago biche gochikwekana egari nsa kwataki gwa tugutugochoro motaroim igobona buna abasadu aso no chisimchide tolimete echikwende byonsi bibyasinyire ekenyonsi abantu tosiegete chiduka boniga abandu bayokara kwende aso mweshimiwa oro ikaransete manye nekerono twakwate chikura chonsi pi nande buna abakasi bekerono igasore boniga torena kiroko nyeto asoma yekerono tunyago tumeko boibo sirira liba obiratanya gotoita kiriboti chonsi ntojibegete mese Kisii Regional Manager's Office no kubatunga kinengaki na konyiba nevegas bari bonchali on the ground
Now igonto bet gilpoti pake Kenya Power Nairobi office. Ebago tuene karine bagendo churukia. Bwango gamba begetibera and toko egena no one pasaka kwena bajwa kole chinde ende dio krokende obo bororo ne sunten krororo bunyanganyo bero bonga singing to sunte krororo boere Kuripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya kerorano egotoka ime bunge ya Bonchari ya county ya Kisii elietariane Ndemo Steven. Oino mulikeito Ndemo Steven hoyo betega kumurikira okuburwa gwestima korwa sensemeli ya Riana Bonchari tobeto gukwananga estima baidene yinge nchokegima ngonyorole nga ebinte binge ebigokorekana asensemeli yomusunte ebikoro byobusalia ebikoro byoboiti oboibi byonse bigokorekana asomusunte nandekero kurigereria nga noanye obonchereria bogokorekana boikirano anna sensemeli yogosyechitinga nigo chigotumeka estima igakara estimeta ya sensemeli nigo bokoreri abo abere bogotenna. Yes FRIDAH naende ekonyoranga noene KERUBO ngina korwe chiro abire gakonia ekerege suntekero nabo konyora ebi boys bire bibisete asama toke ime ebigosoka na kumura na kura bunara kure onda yokoranga iba gutamagochi naba ngukwana no monterebo yo mantinga nigo ari kurwa ase esabali bose ari kurwa ase mirimo buna botambe litukeli molende oyo kwenda okwira na nyomba akumira abamura babere bateneine ase epara abwate simiane ari kumurikira abamura matini go bamutabure tesimia bagasoma toke me FRIDAH ase go nebwenderete abantu twene kinga obule estima nkobe kwina liyo konyoranga no ene bibage bikobwa FRIDAH kero mugasobule ekero abura bumuregete muntu nabakobwanga nabona abinkoroka nekagero konyoranga abondo kuibera no muiri o FRIDAH no musanyi ogo ose no muigwa au kuura FRIDAH ekerenda senje gesunte kero nabondo bwense kusigo nebwenderete nga abana kinga obura bunko babore sensemeria estima ebege kubekwa naturane kinga obolendi naborobu naborera nebune bwenderete atanda sensemende aliagende takokorekana soro ngorwa Gusii nimete no maite chigo sori cha drama asensemeli yemegano use narrative chigo sori chicyabere chigo korekana amatuko abwangwiga aseskuru yoboroso ya Precious Hope ime county ya Kisii yabetege kwenyorera obubui asekerengo keligia regionals gochia ensemeli ya nationals ritkoria Jumapili yiga ambachiko babago ikirana ase county eri ya Embu elinde kurwanirira obunyangongo kurwa sorgongo rwa Nyanza ntobeto gochikubwati ngane yotororenga ambachiko bakoba ababui akolinde mulikito Vincent Nyanchama nabeteka gutwariganiria orobotyoro Omoriki ya sensemo ya drama imeye county ya Gusii Geoffrey Ronyi akwena nege kombe kocha seskuru ya Precious Hope maigajo korevi ya sensemeri ya drama ensemo ya regional ya sekerengo gyo kurumegano goze narrative ni gato gide skuru ejo ejibono ya korevi ya nakwera nambeyemo asebono batambokero gocha sensemo ya national zomo yigora korekane asensemeri ya Embu oja kristali kisano nibere omutinye yega okane tuachirega iga koretra wani trophy yabo bagwini at the level of Nyanza region drama festival for comprehensive schools ntageteko irali bageli gagwakera abana baito ba Precious biamona so go perform very well as a category ko narrative primary ono bagwini at the level ye region Nyanza region they were number 1 and they are proceeding for the nationals at him to wanna go win that trophy for narrative the primary category. This is the first time and it's very historical. And we really thank Precious school for the effort. Narrative no mogano. Okugano mogano obwate chisemi obwate okurwa magana ye chisemi igoro ye topic get. Abera topic yo bokurumi gosebe topic ye chisemi. Murane roberega kurwa maigiri gochia sabaro kiwaba. Onye na boni gasen tunde ntangani asega ke miaka 10 skuru ya berge kwabui yema ga yogo tatwaro mubui kurwa sorongo rwa Gusii asebono babera batangani nane mono kurwa sensemo ya Nyanza gochikogenda nationals nche trainer ya drama ga Precious Hope bono mbali ne skuru ga kobe bosia se drama it's a performing school drama ndio hiyo wanaenda to the national level na Kochimotu, we are thinking on how to make
things better than what this is just a stepping stone. We have drama club because tuliangalia tukaona wanafunzi, kuna wale wanafunzi wako na talents that they can act. Kurengana no mutindiro drama kurwa se skuru ye nere ni gago kairimono obubuyobo. And I'll say that it is indeed an achievement mali tumefika na kule tumetoka sio mchezo, ni ile kuungana mikono na hiyo ushirikiano ndio imetusaidia tumefika mali tumefika. Na himiza watu wote wale ambao wana watoto na wana kipaji, hii ndio shule mzuri kabisa ya kuleta mtoto wako. Chinga kio chiboigo omoriki wensemo ya drama imeye county ya Kisii Thomas Bosiren ni gari gandige tambo kereke anase skuru ya Precious Opa okoribia asenseme narrativa ensemeria ya mameranio a drama. Bono litikulia lero twachaga ya Precious Hope ili niko waletere trophy yabo nchibona uno secretary we sub county nacha nomo secretary we county na organizing secretary ili tobaletere kombe kyabo gose trophy yabo. Orengana nomo director we skuru Samuel Mireri oyubago kabero mu MC bwe godi yaichuni nigaba kerembiya aboroki wona bagana baibuli asoko bwatarana asenseme yega anemono asoko sira mangana arengete CBC na boigo nenseme yobo korwe skuru no nabo niga kirekoko nakotebune skuru ya Precious Opa nigikirane tyamarago a CBC. Silitulia leo ninde nomogoko ekenanya ora abosa wa tuchigete baikirite school fotorate trophy esa bana baito bagugire kuchia national igo ninde nomogoko sana asabo usaba mono na bali mu baito abo abe ba koromukia na bana baito ikiagera batubikire bone map mwako yagera matema sogete musakonyora nito tubabete abatanganya Kisii County iga Precious Hope ntoli CBC compliant nigo yabera moko gochase skuru ega ya Precious Hope yo kutoka iga se county ya Kisii naga yo korambia asamngana ya mamerania anemna semeria drama bono nigo barachi kwamerania asensemia nationals umugora kolekana se county ya Embu gochaka stariki sana ibiro mutinyo yega kane nokwege nabuna mbachi okaribu ya sesemo ya nationals. Reporter ya Ndizi TV kurose skuru ya Precious Hope yo kutoka imenye county ya Kisii veterani nchenkro kwa Vincent Onyancha. Mwanchumurilia Ndizi TV oro noroboti romogoko anemono ase skuru ya Precious Hope ya betega korabu ya ase ensemeria ye mecheso yokwegia ase omono wekine maro drama narrative se okorua omogano FRIDAH nga kioroche engana engabune engane yone ingia na inde mete babere bakonyoro bobo ikorua ase enseme ya Nyanza anande mbia twarire obwali bwabere bobo cyasoro ngorwa Gusii because skuru ibona yaberege kumanyekana buya ndekero barabe bagwika enseme ya nationals turato kubasabira maya ababe nande bakonyoro bobo ekegero iro kibatebire ngane ntunde ntangane enseme ya narrative ekero baroche bagende takwegerera omurobelyo CBC bakotebanga tigaba yoko boko kiagera norogerire babere bakwenyorera obubuyobo. Yes ningana yomogoko kigima ase tokoba tebinga congratulations bose twabe tokobakira chinkobi aso gokorabia nabo ikuimokereria elieta liense yeito ya Kenya igoro ase ensemeria yensemo elia yemecheso yokuikorende FRIDAH oroboti rokobaro gotoikira imambi yabono ninga abantu 12 bagosiria amagimabo nabo igo yemaiga ekigali isano gutuma na litukoligoro asumu basokano bete ase para ya Nairobi Mombasa highway roboti rogo ichani kegima ase tokoba togotoma engora ya itogochia ase enkana bali bonse babirwa konyora ogwakwa korwa asumu basokano oyuna boigo bali bagenda tokonyora okobwenigwa niko tokobasabiranga baba kobwena FRIDAH. Yes engora ite yabere na nuchi ntereba akamora nchebo nabono igachi skuru chigo siekwa ngagetemeyege ya East yari ngabanta bange mbabete bago travel na mbona muna chiskuru chigo
bungu abantu nga nabangi barabe bagutara gali sikipara igo nga chintere banainu mube moko ba maiso naro chinga abagwatani kora sikyombekerijya NTSA bagendete na crackdown abantere babangi babere bakubikwa byara igo kabe maiso gali sikipara muri yes Frida kole boigo na manga beta ko betkuri igoro tutebyango nara liaya utigaretia sensemo ya mangana majia okay jamunga itenga atobere to gukwanira igoro yo boyo botari oboikirano atokarra kurachi county chirichinde ntwachikomanya nga asoro kongorwa busina aro boyo buwabere bogoika yabeto goichania nga kurwa sensemeri ya Nyamira county ne ya Nyamira gonya boikire Nyamira Kisii na Rombororo abantu kurwa sensemeri babeta bako emurunga likobwatikana no boyo botari oboikirano ekero mungina Alexina KERUBO oyoro muremi asechenseme chucha nyamakoroto abeteka gwesoke bene na boyo kurigererio boyo boli asobo imakaranga boyo bomboli obwikirano tumwanchi umurigereria toteba na manganane yatoyarigereria sensemeri yakabere ya studio. All right, ni mbolea ya kupanda nayo hii, hata angalia ije yuki hii ni mawe kabisa, imechanganywa na mchanga ndio hii, angalia mchanga tukanyora chi message tukikuya moyo kurwe depot yetu Nyansiongo tukagenda Nyansiongo tukakoye meukene iye gokost chiribu 10 omuko yamoko 2500 na ikiri nyomba nonde no boyo nange ile ngosoka no timogondo nchiko siara bono nande nsimekira satigari nanyorire namagena chingakara chinene Kerubone anti ane ona akire kororo buoyo bo anje na message no ere simini tindaji boyo ona na akumiringa bona to kugura mara bana to gotomera message toire mogono ugono go chande ka go semingi to kurusi message ane tibesi to bole kaingocha oboyo na magena oboyo no mochango bekire chiguni na itoro chibono kaya babisa barure basoire katiko toita bono ngokonyo mungino aligisine gasia goromambire nabo getaganda itutyo siaro bwo mugondo twatandoiro mubuko ya motoko iro bwo mugondo tukanyona magenuka tugasinywa kie kebono twa oneretwe ke kariga gaichana tugakumia bono tukumetinye serikali yaitu no tokonye abakurumingo tokora bari. Hii mbolea tunataka compensation, hatutaki mambo ingine. Serikali husika, hii mbolea tuitaki. Sisi kama wakulima hapa nyumbani tunategemea ukulima na hatuwezi endelea namna hii. Hii mbolea si mbolea tulipewa, ni mchanga, ingine ni changarawe, haiyeyuki, haiwezi saidia mkulima. Na hii mwaka hii mavuno itarudi chini kabisa. Tukonyore ndagera wasitinya ngabuchi atolire bana toteneine tore moyo. Na serikali yetu tigetorigereri Ntoli banto ababora katole to gwerigeria to goligine chinguru chinene to konyenge serikali yetu torenga kitoko. Serikali te kumanya ero rabanta bagotoita abantu botere ni chibesi ona baro chinto kwati chibesi to gocho kubana ende to kwati chibesi. Nchumulilia Ndizi TV orunorobochi rogwechania kegima FRIDAH ekero muremi agochigosimika onyoranga na maroba na magena chinkara FRIDAH maete ekero onyeko kora asebinyorali ni maete nga nukinerete kenyoro FRIDAH onyanga wachete taonima ni maete nga ekero na ndwete yes ekero no ruete FRIDAH product chobe kenyoro real product kenyeji yes FRIDAH akero kurigeria amanganaya niko nyoranga abalimi bali asebinyoro endagereri bagosumeka nero bako bagotegemea abange babo otige bali bagocha batonda abange babo endagereri kibando kiri agosumeka na kibago chakoli mbaka omwali kulinde koro konyoranga kibando kiri nigo bose obwoyo nigo borobe ikoligesa ligo barachikogesa ligesa rilike kigimana nakyo koyanga umungiro watenge moto gotoita kitore moyo
FRIDAH nga nkira bego kwanera igoro yengane na ichanire ngane ngana into yabereke gutoikera because ekero kurigererio mungino ria batanga atumigete chiribukomi tatechine chibesi nyinge kolengana na uchumi ya Kenya abonekera chiriko test uboyo buri omete naro chingari bagatebanga uboyo boirwe ase lab kumbe abangina abaiga bakoro n'abantu abangaini by the way job ekero bachite kubobeka amache imali bararo gusenga nkoera buri bakamenya konyanga na magenuka gutigara ni gento kyo goichanya sana nondo uri ukare gukora gakingana bune yo okwire chibesa cy'abantu beko mu bugo besa kiri nchiko mukonya by the way ekero rochenga abantu bakunyakurira igoro yago mondo o sacrifice rurure chibesa cyaye atagete ngasi mekenda ire yame ayo kwamenya kubwata kwata ni chibesa cyabwangu bwangu atagete gwachibeka mu bugo kwa besa kiri ya style kirago konya FRIDAH bono wikira bono iga engana turabeta gotebanga obuoyo botali oboronge nigo bogendera koni gwa ase chinsemo au naende nigo abalemi abange bakire koyi obuoyo bo ase ligo lirike babiri bakonyora obuoyo botali oboronge ase bono kiro mulemi bono kwabere kuno ne formula rero utarayira no ne lab kora bekanga machi imuse nkobera bole anyemboli kobera FRIDAH manyanga obuoyo bwate kwagongirwe naende bono chaka bono kuira ebirero byao ochi ase ensemo area nabo kuira ochios okwana somogambi osoteme okwana ase station kyabanya nyimbo elinde bono botukibo chigo chaka kegima FRIDAH ekiagerenganeye neyo kuichani FRIDAH sana by the way kero kurigereria nga ekirenge kenene omuraiwe ensabete gakoreto obuoyo bwiga bwerigurirense nga abalimi bali gusimika endagera no obuoyo boke ona tigabasimike no obuoyo bonge buyayiga buchirete bogwerete ekere gituma kerikya gosoka yasoka kerekia anana ekero ko ende chiro tugonya kwebulinga butuma kyobungu gorobonyerere nga kimbota amete konyarange gituma kyabere gikwa mabuya bono gana ndo obwoba bwabeire ekegera nga bono umulimi tako chikugora bwoyo bonge by the way akora goroboke atanga tigambe kechitamutangu obono obuya bole mboli buya takugora mibuko mingi orutaboke naende bono ngochikoboru bare okwegena ase chinyomba chiri chikuka cha embusuro na boigo obuyo che serikali chiasa munywe Nyamira chikuruka NCPB sekole nzo sababono tigobo tukibokoruke gima ekiagera abantu abale kwena no buyobo nigo bale kwena na nechitenda FRIDAH igama liko naro igobono tigobo tukibocha korugo chakera ase oliomoke wekera abali abanene bakubikwirirwa egetambukiro egechindi etone kinga amangananga bunaya taligochia kugendera ase amatuko agochibosio sekole ndo chinga na bange babere osoimiyo moroberio wensakia emambi yabono doche evangelist Saulin Gloria said good morning following doche Rose Micheno kurwa Nairobi pipeline omongina Edelmonte na Happy Naftala Onyango Jared Oyunge wapi Victor Mondo Mienda Engera Yeli Chongo Jared Oru Douglas Ogega Kalista Wanyacheko Sheila Kemunto okugoro kwembata Barnabas Ratemoge Kongera Sugu Caleb na mashabiki onsi Ndizi TV so ime yomoroberio wensakia ndoche boigo Samson Migosi Ayerata good morning kurua Marani Nyakamba Seitono onde Fred Nyandie Kamusima na Emmanuel Mwaga pamoja hadi mwisho. Kerondo chenga Edwin Matagaro Brown Nchari agatebanga Nyariacho tuned live in mbiyamanga sana. Mwalimu Elijah Ochenge agatanga good morning from Nyakoe Ward niko ndani hadi tamati. Mesha Coaching agatanga from Gesore Village Township Ward, West Mugrango Constituency, Nyamira County, tuned in. Kerondo chenga Victor Omondo agatebanga watching live from Nairobi West kupamoja hadi tamati. Kerondo che Eric Osora agatebanga following from Keumbu Ritaro niko ndani. Ndoche Josephat Mwega password good morning from Thika Massive MC Sairo pamoja na Amasago Parish niko ndani Victor Kenyoru ataba niko ndani kurwa Iranda Nyakoe Ward twarure ngora gochia mosocho kigogi asoko musiri omugaka Andrew Omaliba Bosire aliga pole sana ase family ya Mwanya Kenyoru na oyo mwabo Mosebo Sire omwalimu Samuel Bosire Elijah Bosire na boigo abande bonsi kurwa ase Vincent Orina Mocho Koro na boigo ndoche Henry Ochoki daktari kurwa Itibo City Kisii County niko ndani.
Kerondo chenga Tom Musomi agatebanga asomo chandole kwa mento yonde igoro obokongupi agatebanga kurwa boma bacho Nyaigwa Nyamira wa Kirebia. Margaret Magi kutoka Enduma pamoja, Robert Onyancha kurwa Bonyatacha Nyamiobo Catholic na wife Lilian Kimuntu agatebanga present, Duke Mobegi agatebanga present hadi tamati. Kerondo chenga Fredo Nduko kurwa bitare bokeire bochari agatabo morenda sunika pamoja. Duncan moja agateba good morning Teresa Kimuntu wakire job na Frida kurwa mungranga amo. Yes ndoche Isaac Sakai good morning team ENSAKIA watching you live from Machoge Bwachache Sengera Liancho with my beloved wife Judy Mong Nyangi na two sons Emmanuel Mochoro and Samuel Zakayo, without forgetting my mother Stella Zakayo pass these greetings to says Jacqueline Nyaboke, says Josephine Monchari, says Nyantuka, says Clemencia Kwenge na boigo Madam Elizabeth Nyanduko Ombova, George Square Evans Motaro Nyandoro Okyoyo ujumbe bakongie ekebago bokongu kongia ekebago bokongu kurwa Isaac Zakai na boigo ndoche Fred Onduko kurwa vitare bokeire bonchari umorenda suneka pamoja. Kerondo chenga Dolphin Moraga tebanga good morning job Fridah and Abigail agatebanga happy day to my children, parents, friends, all fans of Ndizi TV and all my enemies. Agatanga may it be a blissful day to them. I'm tuned in from diaspora. Kerondo chenga omoigwa baba kinami. Long time omoigwa baba kinami. Yes. Robere kago saime yomo robere atanga tuned in na mama watoto Faith Charity KERUBO Opande, Elvis Opande, Chief Evans Ochavo, Salome Onyoni, chairman yechirondio na boigo omongi na Modesta. Kerondo chenga eno kumakori agatebanga nonde me kurwa sensemeli ya Musaraba town. Boigo ndoche onsarigo Edwin Mochave kurwa eskimu borabu chepu ngombe moturumensi bwonsarigo vegi aba bonsi baswa ime yomoro onsarigo vegi Helen Nyaboke, Fred Nyandieka Musioma, Joshua Onsongora Skukara by Spana, Susan Mirambo, Ediva Yeski Mwembusuro Engia Engoye Yali Ngombe, Wilson Mauti, Gertrude Savure, ndoche bego yobe shai overa kubura matuka mangi Frida na bwana tatu manyinga ya chiete aliingia mitini wapi yes Kevason Bosire Kirandi Dennis Mwamba Amonyora Amachiko Victor Tora Mogire Eric Osoro Neiva Mumanyi bonsi basoa ime yomorobero ndoche wasiri mkuu Ndizi TV News Digital wakile ya abu studio kurwa Doha Qatar. Kerondo chenga Naomi Andro Tamazo agatebanga good morning. Kerondo chenga Jared Oyunge kurwa Nyankorora agatanga noali meyomorobero bwakire. Kerondo chenga Jared Orule Maturity agatebanga watching live kurwa Nyachichi Secondary. Edwin Okari agatebanga kurwa Nyatieko nikondani mpaka Omoelio. Boigondo chenga Kennedy Gisemba, good morning Job Abigail Frida, have a blessed day. Have a blessed day to our director. Kirandi Dennis watching live from Nakuru City na Boigondo che Lydia Monsekurwa Enkinda Iteva village autebanga watching live emambia yabono. Kerondo chenga Mildred Momanyi agatebanga ENSAKIA team good morning tuned in biamono sana Mildred. Sokorika ujumbe ya Gomoseti Innocent Kebande sokora agatebanga tuko pamoja. Yuere buyake gima asema mbiabono mwanchumuri Ndizi TV genda usangana nto karengera kiao na wekubwatia moroberio bwensakia ase emambia yabono buna teko bate Frida kira chikoraga ensa ayemo nenusu ni gotora chigosanga nabageni baito ase buna botambiri tuko leti chikabere bose JUMANNE yotokumulekera amangana arengete obochenu inkira robosora tokumulekera nkirenga kieke otwariganira leti Frida nyakabere koko twaro mochando asensemeri ya hypertension na baigo diabetes alitukolia lero yaligani boikirano asama bolio tomanyenga ninki yakoleta diabetes nga kiturabe to gwetanga asoborero bogoswa ase omubero ito ndagira ki abantu bali babwate diabetes
diabetes barabe bakulia inde ko enekia ngango menya bale ose diabetes ngogendera bale komenya n'obuguma bwabo bwa kawaida omwanchi muri ento chiko umerana n'abanyagitari ko rwa sensemeria wholesomes bagusanga 90 astorachiko sanga nere bifon mangana oyore omo general officer otinete amangana yokuragira nenchira abantu bamwenda chekuragira nabo igo Justin Ogenche Elietiel neli con KRNCHN FRIDAH ni maeta mangana ogo chenu na integrity na mangana yobo chenu tumanyi yango inki Justin Ogenche atinete ino monasko rwasenya gitari eri nigo akomurikira ngakekera gwikirigari muretekera gwikirigari nyagitari okwarigani okubori ngakigwete inere gasi akokoraga renye neryogo okwa ine gasi enasi asenya gitari ya wholesome wow bono ntoende konya kwimanyia amange FRIDAH dotenga batengere ime ya Ndizi TV asinjo ntuyagene tikegima elinde kuba manyia amangana onsi arengete obo chenu siasa na boigo chinsemo au chewima kolendo mwacho muri Ndizi TV boigo entunda yakabere muna botambe ni gotoswa ase ensemo ya magazeti buna botambe ni ngocha na mulikira egazeti ya The Standard asensemo ya neni gongu mulikira egazeti ya Daily Nation asige to baso ko mwacho muri Ndizi TV kolende asige gaterige tambe kwera torete torasiomia ase amaduko tumanye kwira na tobeto kumanyia nararia ya aire bolito ase chingazeti echuchonsi ibere Ndizi TV ubwansu bw'Gusii Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu akakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bukugutira turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo rikwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsaisano na ibere nenusu chiamogaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna unarega kama elaptech from Dynapath Laboratories. Itari itumu ya torto kurida marwiri na malaria, kuri tore sukari, tore na blood pressure, kupima tore kidneys,
documentary liver function test izonsi bakoratori Nkuru barobokorera buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwere buna HIV, brucellosis, gose oburwere bw'amabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwere buna prostate cancer, asamange. Batalire imeyo muchobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Esukuru yokwegelia Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobolema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA boyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ya Himani Traders and Distributors nigekonye bintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigori ya mabuko ebyo bakonya asenchira ya wholesale na boigo retail ngonya barechi calculator ebintu bigotumeka somure mu bwesabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay chi tapes, chi manila papers, chi register chi aina au, chi notebook, chi kalamu, chi pencil egatie binde binke. Boigomba bwate chi stamp pads, net file chi gotumeka ase chi abisi. Laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals. Emepira na boigo chi net chi chigosori nchiraroro. Batarere ase duka yabo eyo gotoka mbarabare net chi abisi chi NHF. Angenega taseni kia mabuta ye chigari kia rubis goseki kia manyekane tebu na kobil asamanke na wako banyora wetraste namba 0722946444. We are Team Imani. Spexels Opticians abobarase kliniki kia gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB.
Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomocho Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisa na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkora ishabale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoro ishabale na konye changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde obunge iko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu cho Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrase namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Yake gima mwanchi umurieli abegeta seni kia Ndizi TV nende toko kuhaligania sentunda ya kabere kiromete nga sentunde yega nigo toku mulikira amagazeti yeritukulia lero kironda bengo guetia ase gazeti ya Daily Nation nabo igo kumulikira narai umurikiwe gazeti yo aberega kwa obolito mwanchi umurieli atoko kuhaligani bene nende tokenda gusanga sobu amwe kerto kwenye lenga nabo kwenda kutubuatia nsemo chichi mitandao nsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na biga nsemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News nsemo ya website na gwetera www.ndizitv.net boigo nabo gusangana intekeranga likiago wetera namba yesimi ya 0792192834 elindo tumanye ngayo kubwatia omorobeli korum. Yes, mwanchu muri Ndizi TV emambi yabono agenda gutubwate nabo igo ona kinga kwabere gutumanyia aswenda nabo yokurwa ebirengereri byao kitora cyo toro mugeni boigo tabanya gutuma amaboli babwate igoro yoburiro wa diabetes ose sukari hypertension timanya kitora yokasu muno weke Gusii kurende hypertension inkaitenga nige gucherana na mangana ali karumonda abwato bakongwekera kwayana so munyagita akinenda kurende na kitokoletera banyagita tumanyinga asobo ime naralia omanchi muri tango ile masemo wikase gazeti ya Daily Nation page entangani kerondo chenga omurikiwe gazeti yo engane mwamwa begetega bunga big divide over NADCO report ngakibono gwatana nikako gendete koene kigwa ko bwatikana no robot ruli rwa NADCO se abarai abagendete kuruterana chinsa se chamangana kerononya no morai wense Dr. William Ruto na boigo abatani kurwa sensemeli ya Kenya kwanza babete bakoene kyanga babere bagukirana ase chinkwana chiri cyoko igwana elinde kumurikira obochori bo mwaka w'ikiri bubere nemeronge bere nebere ekero barochenga egati yabarekurwa sobo mu bolwa Azimio la Umoja nigo baerera obwoba bwabo kubwatkana no robot yorurwa NADCO na kirora chikoba ruwikiranirwa Wega gazeti yo page yo entangani nigo murikiwe gazeti yo amurikirete omunchireri yomo aserieta Paul Mwangi
yo betega kubika obonchelia bwaye bwechi milioni 10 asensemeri yinka yaye endego chaka gokora obonchereria gutumika edible oil aso mwaka wechiri bubere na 19 asikolendo mwaka wechiri bubere 2021 nigo abere gakoegwa ebili yestima enene kigima eyabere gakoba chiri buchi minye 400,000 asensemeri oliobete gakwenyorera obobwe asensemeri ya safari rari kele river person nigo abere gakoira na wochia ase enkayaye kale omubwe kegima asomo gokogendete kweneki gwa sensemeri na boigo ase page yentangani nigo emurikerete nga kibono Raila Odinga arachiko bagakora obochori wikia magia ODM linda kweneki nga ogwatana nikangori gochikoeneki gwa ase kiamekyo kubwatikana no kungusana no kukwabere gokoeneki gwa iguru yoborai wikia magia ODM achingaki arabega koenda ase okoba umunyakerubo ase chinse chobomo bwa Africa oiga se page yentangani ne morkerete na kibono ise nyagosira Monica Kimani aberika weso kana boigo kwenekya nga nachiko bakagotarira echereri ase joyare na boigo kumwabera igwase page ya gatatu ndachiko batoko murikira ase engane ya sobweme torigeri nga ningi kekogera aberika gakuiranira na gotebanga nachiko bagakumwabera omanchi murigereria kinda bengo igora sobweme nimbegi ngo gwetia na gokumanya mange Mwanjumuliria Ndizi TV tosoa ime ye gazeti ya The Standard torenga naraliaya amulekeire ime ye gazeti ya The Standard litukulia kabere omutinyi okane omwaka buchirubere nemerongo ebere na inye 2024 gazeti ya The Standard engana eire obolito ase page entangani nigoro yogokira komuraibwense Dr. William Ruto chingaki chinga nigo ensemeria bose sekta elia yobochenu nigenda tugwetira amakongu amange ase omugiro obeire bono goika ewiki ya kabere ase okungusana ko ndratega ti omwaziri oteneto bochenu Suzana Kumincha na boigo ensemo area yekembe kugera abanyagitane storo chinga ebicha ebekira abune ebicha yomwaziri wobochenu Suzana Kumincha na boigo omoliki omonene bwekyombe kelia kya MPD Davish Atela asebetoroche ase gazeti ya The Standard nigotoroche nga nigo kungsana kogendrete igoro yingora chikuirekero kiaye Raila askondo moraiwe wa Azimio Raila Odinga atenga bono irangora singencho ni kungsana no kokora chikuitekia mageto kia ODM nigo boigo enseme obunge babera kuru birengera byabo anemono igoro yokubwatu ko gwechibesa guchia ase chisukuru chibesa cyokubasira ase boigobono iga nigo chinga kechi chimo chimoko nigo omogereri weri chikobose omwakili abera kugenda ase ekegambero gako nakuruwa amasabo ebuna abayiboli naboigo abalindi babana bonsi babe bakoirerwa egetambukero egetindi naboigo koegwa ogochika buna mbatike kwena na emeremo gochia asi abana kero bagocha omutimo omwakiro niga kwege agote abanga niga abana babwenete gokora ogochiesa nabo igo babwenete okokwira chenke chikwego kinabo igo kogosolia talinga bachikuirwa gokora emeremo ende etali erengete chisemi asigumoche muri Ndizi TV na mange na rambonekire ase gazeti ya The Standard asbono torachiko soa ase page ya kabere egazeti ya The Standard renga nara liaya amulekeire egazeti ya kabere ya The Standard ni gukwanira igoro yomuchando omonene obere okubwata ensemo elia yobochenu maega yabalia abakorukunga clinical officers egati abanyagidali asekerengo kelia clinical officers goswana na ime yomugiro obwa abanyagitali yomugiro abeto guchaka litukuligoro ase muri kibwe gazeti eyate banga ekerba beto akora obutuki ase chinsemo au nigo babete bakoranga nigo obobwene bose oboruwali botabwengendrete buna botambe asengencho yensemo yabanyagitali bekerenge kyoswa ime yomugiro lituko ligortosko bose kase page ya gatatu nigo
egukwanira engana erengete obocheno koli inkibose omurai bwense ya Kenya Dr. William Ruto akirerete chingaki omogiro ogendrete ase kolinde gitambokero kyoka omurai bwense Dr. William Ruto aberega kwakwira nkelinga abete gakurwa ogochikochia asomoteneneli obobokoreri bwabakoli emeremo obeserekali Felix Kosgei achikosanga nabarai abatenerete abanyagitari naboigo wizara yogo chenu gitambo ke tutabete kubeka amatunda ase pejitoro chenga engana eirobo litokengima nabanyagitari bakora omugiro isiko yomo isiko yenyagitari ya Nakuru Referral Hospital Annex. Alright, also kebosika chia ase page ya kane gazeti ni ya The Standard orobot neka kubatebinga ni gobono mo wakili abeka kwenda ase ekikambero gago sabanga tigango abana batikokoligwa emirimo asate banganigo akokoligwa kwa abana emirimo batabwena tukora kwa bero comment kana bose asumuno bekenya molero nga child labor abana kora emirimo batabwenda tukora kibaraba ke ekero mwana roma katabwenda emirimo engabunejo asebono iga agwikira bono iga abana baende tokoligwa emirimo emekongu etaneti emyaka yabo eyina abatokoruka nga child labor abale eribu abale oyo abale emilioni eyemonuguta isato nabwo abana baende tokora emirimo echali emyastoro chinga epeji yo ebwato mwana obogoliti ekabichi ase ekikabu ime yensemo ya kitalo mwana gabeta korokana akora emirimo ereme konkegima emirimo yo chani epeji ni ya gatano ya The Standard toskebosio wikase page yo nigo ensemo ichiskuru nigo chabere chikobungwa ekwanire ko chiskuru chikobungwa kolende nigo chibesa chabere chikonyorwa akaruzuga chiskuru chende konyorwa chiskuru chende kusiko nigo chibesa chiko na no chiskuru chabere chikonyorwa asebono iga ababunge batakira kora obochuki bwaimena boigo akobolia amaboli amange ingihwiranga chibese cyo chikono no chasi chiskuru chabere chiko yo wa toskebosio wika ase peji ya gatano nemo ni ukwanira igoro yoboke bago bogendrete ase chinsemo chiria abantu bakora obotugi ananamono ase ensemeria ya Rift Valley ase aba ebibago byabete bigikirana ase chiskuru ensemeria ya Baringo nagosamba ebirasi naboigo engana nagostagora chisola naboigo chitange chiamache engana abanyanyimva jakira obotugi bemene kumanyanga ningoyo oberega kwira manganaya aseboigo abanyanyimbo bebete bautumana naba watchman asingincho yoko ngusana igoro osire kwa magima kwa abantu aseboigo abantu batano babete bakoraswa ensemeria ya Turkana igoro maga yo yengana yoboke bago boigo toskebose wikase page ya gatano na kabere yokwanera igoro yoko ngora chwireli baga liya Raila askurende omurai bo mubu Azimio Raila Odinga aberute banga yango dote kungusana nasinge kungusana noko ora chigwatana na ekyama gyaito aseboigo ababunge egazeti The Standard page ya gatana kabere egokwaniranga nigo bona abunge babera gusabanga tigango obotukibokorwe igoro yenganeye egendrete as obwoyo botali boronge bwenda takwananwa ase chinsemo toskeboso kasi page gatana gatato yokwanira igoro yo morai bobomo bwa Azimio yubo igotenete kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka oyu obega korokananga nigabero munyankongo asensemelia yabo kamba wetera se kya makeria kya Wiper onoro chabuni gateneine ase ensemelia yegeti kemesangere kono kya Uhuru Park ase aendrete gukwanira asari gukwanira abantu asibariga Kalonzo abera korokananga nigara so mostali bosi ubukwira oborai bosotenelia bolia bwekyama kya ODM etari ekyama kya ODM ose obomo bolia bwa Azimio omorai bomo bukara chikogenda anse enseria ya yokwamerelia bose kara chikwenda ensemelia yokwamerelia oborai borogongo rwa Africa aseboigo ansemo yogo boko wokolio ensinyo niko torchinga nigo aba nyagicha akiama kia Azimio abareba Azimio batenga bono mbale ange gwesona ni asomogiro obwo banyagitari elinde ko korobekana elinde ko kwamerelie serikali kwene kinga ngokorere obokoreri obya
Oicha ase aba Kenya toskibasika ase page 10 igazeti ni ya The Standard ni gobono iga ogochandika abana baenderete konyora chinga gichingungu ekero chinga kibono iga bono chiofaneje businyoba chikolenda abana chidigetie gocie kwa asekolende bono iga ogosaba bono kwa biro kurwe chia saba bwatani bonso kubwaterana kone kinga ekero chinga kichigo chikoba abana aba ngokonyeka bale toskebosio goika ase page 12 ukwanira igoro yensemo elia yensemo elia y'abantu bakoni Gas LPG bono babere bagokana engana elia yekyombekerie kumulekera okoenanwa kwa mabuta nabo igo Gas EPRA kikumulekera nabo kumungera okoenanwa kwa mangana ya elinde kone kinga mangana aliko bekerwa kamera nabo igo kone kinga ngodigereri uchiri nabo kumulekerwa ase owimo mwanchu muri Ndizi TV robot kura se page 12 noto ngochi gokoda kumulekera egazeti ya The Standard. Kirango kwira goika ase gazeti ya Daily Nation page ni ya kabere ni go imurikerete nga kibono basaye babere bagwetanga guse bago survive akorwa sensemeli ya Al-Shabaab akera murikerete nga niga basaye abo bayimugete gitambukira na boikirana asensemeli ya Somalia ekero babeta baguchakia obonjeri abasaye abo nigo bakorwa se county ya Meru abo bate emyaka 13 nabo ige myaka 20 kolende nigo bagendete abachibegita sense ya Somalia elinde ko Nigeria wetera kuibura oboncheria bwabo nabo igoni go babere bakanika nganigo chinga kichiga cha Ramadana bakagerete korosia FRIDAH enyinge kigema ekerende ritkoria ijuma babete bakubuka nabo kuibura oboncheria bwabo chinga ki abasaga nikora sensemeria Al-Shabaab babete bagotalira eduka yabo nabo igo korasa aba mwabo batano no maserita Steven Mwendo yubate emyaka 35 ne Chris Mtuma emyaka 15 Kenneth Ntongai emyaka 20 na baigo David Muthaura emyaka 20 Kenneth Mugambi emyaka 15 na baigo Jeremia Mtembei emyaka 15 Lewis Mirigi ngati yabari babete bago survive korase korekyo nabo igo kuriira ngamba kuchikuira na asensemeli ya Somalia ase okwerigeria oiga se page yo ya kabere nigo emurikerete na kibono naki chigosoli cyokwegia asensemeli yechiskuru cyubo bundi kigendete ko kolekana asekimina negetindi akagendete ko bwatanse elinde kwene kyanga ababoyi nkoenyorera bali obubuyi bwabo umanchi muri utaka kwemanya MAANGI gazeti ni ya Daily Nation page ni ya kabere page ya gatatu anigo emurikerete na kibono ise Monica Kimani aberika wesoke bene nabago kwene kyanga oberiga kwabera Joey Irungu oyo ngo moiti ase tukanita na mamocho yo kumoita Kimani Monica Kimani ase omwaka wikiri buberere na 13 asa nikiringa kiara abeka wocha asense ya Kenya nabega kwenda goika ase chereri Joey ari nabago kwene kyanga oberiga kumwabera bene kero muri gazeti ya murikete nganigo mugako yo abeteka kwene kyanga ere Joey na bango mwana oye usena bango mumuroye igone bwenerete aimukie getambukira mwabere nabo igo kubwatani chinka echisato enka ya Joey Irungu enka yaye nabo iga sensemeri ya Jackie Marebe omanchumuli gotaka kwemanya MAANGI egazeti ni ya Daily Nation page ni ya gatatu ekerongulire goika se page yo ya gatatu anige murikerete nkibona muri cyo batambe asamanganali yobwaga chi Charles Hinga aberega kubolia babonge ko eneke ngamba ariko na cha budget ekera muri ketenga nigo okuboro gwechibesa kwabere okonyolia ogochakya boko kwagache chinyomba chingia na wego cheli golire nsiki ngama igo bachikona cha budget yo nechikobaga koleta obokongo asense meyo boiga se page ya kanene ya gatano
nigo emurikirite ngamagaga yo kungusanana na bayo kurutana chinsase kubwatikana no gochakigwa amangana ari babete bagukwanira asensemeri ya nadiko bana nigo maraibense aberega korigia abantu batatu barachikoba ase panel yo kumurikira obochori bo mwaka bwikiri bubere emeronge bere nebere ekera ko asenseme yaye aberega kubwatoka amalieta sebali aberega korigereria ngamana Mrs. Lengetich Dr. Linda Musumba na boigo yokabeire omu County Assembly Forum umunyakirugo ndegwa wa home abo barachikoba bakubwaterana n'ababwatani kurwaso bo mu buri bwa Azimio la Umoja ababete bagosokibwa erinde kumurikira mangana yobochori gati abali korwa asensemelia obo mu bwa Azimio la Umoja ngamana mu Senator Amos Wako oyo kabeire omo Senator Mochore Judith Pareno na boigo korwa sensemeli ya Julius Njirani oyore forensic expert igomba chikoba bakumurikira obochori bu mwaka bwikiri bubere ne 2022 erinde babe bakonyora gusiba kubwatuka oroboti bene karabo gotokoliya CPJ ya gatano anige murikirite ngakibone serikali ya Kenya kwanza yabeteke gusangireria ebango ye million chimisato emeronge 5.4 chinga kichiri chia corona ekero bintu bya corona byariko bikoba supplied ngakina chibesa babete bagusangireria kubwatkana nekiombe ekerigia kyare kyaberige kubwatka oroboti rugosika bosio goika ase page ya gatano na limo nige murikirite okumusana nako gendeta kwa nikigwa gati iye kiama gia ODM igoro yoborai ningo orabe gakora kiame kyo chinga kyo morai bikiame kyo Raila Odinga arabe gakoba gakosoka kwenda chinse chechesiko kwa nikianganko baro munyekirugo ase chinse chobo mobwa Africa ekero Raila bere gakwa nikianga ebisako abyabere bigosokia candidate yabo ngorabe gako irali bageridiaye asainikire ngam ningo babwenete gukora ubochori bwikirano erinde kwenekya ngango chora bali oyo rabe gakora ikiamekyo ikegera nga okungusana noko nigo korabe gokoreta ogwatananika ase kiama gia ODM kwesikabosyo wika ase page ya gatano na kabere nigo emurikirete ngakibona sensemeli ya Kawira Mwangaza imeye county ya Meru ngakia barai batatu babete bagwesokya nabo igo kungusana na gose kurwan abarai bane babete bagwesokya nabo igo kungusana na igoro yoborai ase county yo ase kolinde bakoligereria nga ataliyo boyene baganetie nabo igo nelinga okungusana na nga ngogo control oborai ya sensemeli nabo igo enibo ye county ya Meru karabo mulikerete Kawira Mwangaza Kiraitu Murungi Mithika Linturi nabo igo Peter Munya ngati yabana siasa abo babiri bagwesoke bene kurutirana chinsa se korwana erinde ko enekyanga ningora bega kugamba nabo igo ko ligereria enibo ye county ya Meru Toika gwezika ase page ya gatano na gatatu nigo emurikerete na ikibono abaseneta barachikumurikira obokoreri bumugavana wa Central Bank of Kenya Dr. Kamau Thige ekero barabe lichikoli bukoba ligwetigwa ekero banikire nga lichikeli ribe ligwetigwa nigo Kamau Dr. Kamau Thige arabe kagwikira na bosibu ya Senate kumurikira obokoreri bwaye abega kuboligwa amabolyo ayuaringete Central Bank of Kenya emerobelia bekire irinde kwanikya nga ngokoliere buya igo mwancho muri elenga likero lichikeli rirabe ligwetigwa nabega ko ikerana ase okwenekya nga oiranire amaboli ase page ya 10 nigo emurikerete nkibono moncherero yomo abetega konyorwa no wakwa Maiga yugo chaki obonchele bwaje company ya edible oil yekorwa nga MAANGI edible oil kero abetega ko bakonyora chibese chinyinge echo abekire che bill yestima kero manchi muri eria che muri kibegazeti ya muri ketenga chibese chichabete chigosoka gose bill yabete kegosoka ne bill ya
chiribu chimienye 12 chimikianda 52 kero gwako konene kwabete gokonyora gucha somo gakoyo kero bamurikirete obokoreri asensemeri ya Kenya Power oyo obete gakoba disconnected korwa sensemeri yestima korwa ase kampuni yaye ani gabete kaguchakyo bonchireri umwako yo 2019 akabaga kubutika goika 2021 korende lakini akabaga konyora bili yestima eyere nene kigima mwanchumuriyera goikira gabu ase page yo ya 10 nongo ikira omwele bokumurikira amagazeti yeri tukolia lero Monchomerelia on Ndizi TV no ninche ensemeyo nuchukira asensemelia yomweli kumurikira amagazeti mambia bono asikonde buna butambe niyo tokobato kotebinga enda wegolere egazeti elibwanchete obo kumurikira nabo ikolerelia naralia ya aire obolito ase ensemo elia ya magazeti asikonde mwanchomuri Ndizi TV abono torachikogenda ase omutimoko omoke asikonde nachikubatiga ase amagoko aye FRIDAH abe gagosanga n'abageni baito ase entunda ya gatatu yomwelio ngoma nchumuri atos katonyegera ngwirana ndasege KERUBO siongirane n'abageni beli tukolia lero elinde tobe togosanga amange Ndizi TV ubwansu bw'umugusii kwekera bono ayabona umwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiriche spray paints no chire babwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase number, enoti isano naibire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi technical vocational education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikos chikobwatia diploma in nursing, clinical nutrition and dietetics, medical social work voigo nkwegeria bare theater technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council